Olemekezeka Atate wathu, kalonga wamtendere, chisumphi wotisumphirira inu muli wokudenga, ndine yani pamaso panu kapolo mdzakazi wa chabechabe? Mphamvu zonse zili mdzanja lanu, nzeru zanu zosakhumba manera. Ndanangaletsa obadwa mwa mkazi mutakhumba kutsokonyola kamoyo kankaka. Mawu anu sadzasintha, sopepuka sagwa pachabe. Ndiwoninkha chiyembekezo nkuti kodwera chifupi ndi inu. Amatitenderera chimwemwe potilozera mikwasu yolunjika ku chipulumutso. Lanu dzina ndilachiyeretsere ndi mtima wakwinthiwo womanga mwala wangawo. Ndili woperewera kuyandikira gome lanu leza. Phunzitseni kupereka chaulere paja kutero kunkubwereketsa inu. Ngakhale ndili chanu chifanifani ndi zovunda zanga ntchito, sindili kuyenera kutchedwa wa m'banja lanu. Mwayenera inu kulemekezeka ine mchepe, ngakhale panga pakamwa kukutukwana chakusimba sidzisamuka. Mulimba mtima kuponya chakudya mkamwa osayimika dzanja lanu lomwe lasuma. Dzuwa nkumalowetsa tswiti osakweza lanu dzina, kumagona ngati mtolo osabzikula ngakhale alifupi pemphero. Ndidziwa chikhululukiro chitetezo chili mulanu dzanja inu Jehova Rafa. Munandidziwa ndili kantchowa m'bakuli la chiberekero cha amanga. Diso lanu silinandisiye muja ndilali khanda la psululu, mpaka lero ndevu kuchigamba kufwa. Ufumu wanu udzedi, khumbo lanu likwaniritsidwe, monga uko kuseri kwa thambo, choncho pano pa nthaka. Mwandipyoletsa mu zowawa, ndakhavira nkutchaya mkambi mafunde azokhumudwitsa. Mwandizinditsa dzibonga cha mtunga ndi mipaliro ya imfa. Monga inu Yehova wodyetsa mpheto zosadziwa mpini wakhaso, mutininkhereza choti nkuluma. Ndinu Mulungu wosasinza, dotolo wa machiritso, Jehova Jaire, Mulungu walikukumwe. Ndadza pa mapazi panu Yehova, fafanizireni machimo anga ngamayerere. Ndisapulumuke mdzanja lanu, gwireni ndikwanthuleni mdzikhatu za diabulosi. Musasoweke pa zochita zathu ni Yehova wandipiti. Malemekezo matamando akhale ndi inu mphambe. Patseni nkhuli yokutumikirani, ludzi lomva mawu anu, nkhongono zosenzera mtanda, mtima wosabwezera diso. Ndine yani mdzanja lanu?